Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh bon lawˬ-a veuˬ. 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 te leh 3. 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 1 te leh 3, liꞈ mehˆ hpfuhˇ 735 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ chawˇ chawˇ haꞈ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ, teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. Oˇ ve lehˬ, Aˍronˍ ve oˉ k'oˍ paˇ tcuhˆ htaꞈ te leh, yawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'oˆ lo shuˉ yaꞈ la chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve naˍ manˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Ziˉonˍ hk'aw hk'oˆ lo ce la chehˇ ve Heˍraˍmonˍ hk'aw hk'oˆ lo cawˬ ve ci g'uiˬ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo G'uiˬsha lehˬ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ. Awˬ lawn k'o, 2026 k'awꞈ ve maˇ mvuhˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve lehˬ, awˬ lawn lonˉ le taˇ kehˆ teh taˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh, bon la ve January ha pa ve awˬ lawn awˬ yanˇ htaꞈ te leh, chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ naˉ, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, အသင်းတော်သည် ကမ္ဘာမြေကြီး၏ မျှော်လင့်ခြင်း k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ lawˬ kuiˬ ceˇ. Hpehꞈ g'a maˇ hpehꞈ g'a ve teˇ k'o tehꞈ naˉ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ miˬguiˬ ve dawˇ lawˬ kuiˬ. Hk'e k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ lawn aꞈ maˇ dawˇ nyi kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le naˍ, a shu teˇ shiˉ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a te tuˬ ve k'oˆ ve, ceˇ caˬ shaˍ laꞈ lonˉ aꞈ te leh, ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ taˉ-oˬ le, awˬ g'aˇ g'a yuˬ taˉ-oˬ. Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma lehˬ, aˬ ma k'oˆ gaˇ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi hk'e le ve aˬ saˇ awˬ u chi hk'e le ve yehˬ lonˉ aꞈ k'oˆ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e choˬ kaˬ lo hkawnˍ vaˇ chi aꞈ k'oˆ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ budget hk'aˬ ma yeuˉ leh hk'aˬ ma uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ ve aꞈ k'oˆ ve laˇ. Maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, yaꞈ nyi liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ laiˉ g'aˇ, bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ laiˉ g'aˇ ve dawˇ hk'aˇ kaꞈ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi scholar teˇ g'aˇ hpehꞈ ve bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ Saint Augustine chi awˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le ceˇ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ nyi ma shiˍ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. နှလုံးသားချင်း နီးစပ်သောသူများ, nyi ma shiˍ shuˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, saˍ laꞈ lonˉ Siˍmonˍ paˍ awˬ kanˉ e yawˇ k'oˆ yawˇ bvuhꞈ taˍ ve sanˇ paˇ awˬ hk'aw lo k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ biˇ lawꞈ a tuˬ awˬ pon te biˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ awˬ te ceˇ. Le, awˬ chawˇ chawˇ venˇbaˆ taˍ daꞈ ve yoˬ law k'o, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve awˬ ti yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hk'e k'o, dawˇ i gaˇ i chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, nyi ma shiˍ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ pa taw nyi ma ce k'ai chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ha k'aˉ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve ceˇ. K'awꞈ te biˇ piˇ tuˬ ve awˬ ti chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to hpehꞈ ve ceˇ. Awˬ to, oˉ k'oˍ chi a shu leh k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ k'o yawˇ oˉ k'oˍ hpehꞈ ve naˉ, yawˇ sheh k'ai laˇ ve, yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'o k'ai taˍ ve 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve awˬ ti chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve law. Hk'e k'o, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le ceˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui suhˉ ve hko awˬ hk'aw lo ca nyi ve, ca guiˇ toˇ ve, ca liˇ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le hkanˍ caˇ puiˉ a. Suhˉ ve hko teˇ hko awˬ hk'aw lo k'o teˇ ceuˬ tiˉ cawˬ ve kaꞈ nyi sha law le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hk'e k'o le, laiˉ ti laiˉ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e k'o jawˇmawˇ ma suhˉ ve hko awˬ hk'aw lo ca nyi ve teˇ yanˇ, Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e co hpaˇ awˬ yeˬ taˍ gawˬ awˬ hk'aw lo k'ai nyi suhˉ veˆ teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ. Hko teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ suhˉ veˆ laiˉ shuˉ leh leh nyi sha jaˇ ve law. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le ce. Hk'aˬ ma nyi sha jaˇ le ce. Yaꞈ hk'aˇ Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ ve chaw a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve ce. Maˇ daꞈ ve a maˇ kuiˬ mehˍ le. Daꞈ jaˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve law. Hk'e pa taw leh yaꞈ nyi G'uiˬsha chi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh yuˬ keu a ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw, aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le k'oˆ ve chi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ lawn shaˉ hkiˆ tehꞈ tuˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ sheˍ le. Te aˉ taˍ ve te chehˇ ve k'awꞈ te tuˬ loˍ sheˍ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ မိတ်သဟာယ ဖွဲ့ရမယ်. Awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a meuˍ daꞈ ve ce. Hk'aˬ hk'e te leh awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a meuˍ daꞈ tuˬ le. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ nehˇ ngaˬ a nyi gaˇ ve aˬ, yawˇ oˇ laˬ laˇ k'o ngaˬ chaw paˇ awˬ cawˬ k'ai-o ve aˬ. Chi htaꞈ k'oˆ chehˇ mehˍ ve chaw maˇ daꞈ. Daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ k'o oˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ paˇ le. Awˬ chawˇ chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ g'a meuˍ daꞈ ve fellowship g'a te ve, teˇ hk'aˆ leh teˇ hk'aˆ, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ, teˇ moˍ leh teˇ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ leh teˇ moˍ, nehˬ siˉ weˇ teˇ maˬ leh teˇ maˬ, a hpawehˇ choˆ teˇ maˬ leh teˇ maˬ, မိတ်သဟာယ g'a hpawehˇ ve awˬ chawˇ paˇ g'a meuˍ daꞈ ve ce. Oˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ bon chi aˬ ma le k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ nyi sha jaˇ. Daꞈ jaˇ lo ce. Chi pa taw leh, maˇ te gaˇ kaꞈ g'a te ve k'oˆ ve taˇ ce. Maˇ te k'o lehˬ maˇ daꞈ mehˍ. G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a dehꞈ meuˍ daꞈ mehˍ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ chi teˇ hkui, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn te le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ tcuh gaˇ ve le. Chi pa taw leh gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve Tachileik nehˬ mawˇ tuˬ e laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yawˇ hui awˬ Tachileik nehˬ, ngaˬ hui teˇ cuˇ cawˬ hk'e ceˇ tuˬ nehˬ, yawˇ hui awˬ mawˇ tuˬ e laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve chaw teˇ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ ceˇ tuˬ nehˬ awˬ hk'aw lo ve laˇ-oˬ, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, aˬ htoꞈ ma g'a te daꞈ tuˬ le k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ မိတ်သဟာယ g'a hpawehˇ ve. A nyi haˉ kaꞈ chaw paˇ awˬ k'o ngaˬ hui ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ lonˉ teˇ ca geh teˇ geh htaꞈ na kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ meuˇ a leh, chaw paˇ k'o yawˇ hui meuˇ a leh awˬ hk'e mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh awˬ hk'e bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ taˇ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi yawˇ hui teˇ hpaˍ lo gaˬ la ve aꞈ sheh htaˇ ngaˬ maˇ meˆ shehˆ la k'oˆ ve chaw kaˬ lo awˬ yanˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui geh lo laˬ taˍ ve, awˬ hoˉ te laˬ taˍ ve shaˍ laꞈ ma lonˉ naˍ dawˇ shaˍ bon te leh teˇ peuˬ la laˇ sheˍ le. Maˇ heˆ teˇ maˬ ciˉ piˇ a laˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ chawˇ g'a meuˍ daꞈ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ yawˇ hui laˬ mehˍ k'oˆ leh taw caˇ la ve hpfuhˇ sehˆ la pa taw leh yawˇ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ piˇ ve yawˇ hui awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ gaˇ jaˇ ce. Dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma leh naˍ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ k'awꞈ meuˍ daꞈ. Lehˬ shaˍ laꞈ ma lonˉ maˇ meˆ shehˆ laˇ e htaˇ ngaˬ lawˇ meˆ shehˆ piˇ a. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ la iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ cawˬ committee teˇ hpaˍ a shu chehˇ kuiˬ lo a ciˉ k'awꞈ tuˬ maˍ piˇ a. Ceˇ cawˬ committee shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ-oˬ, မိတ်သဟာယ hpawehˇ a veuˬ. Gaˬ la g'a ve chaw teˇ hpaˍ, cawˬ ngaˬ hui a nyi haˉ kaꞈ maˇ gaˬ la g'a ve htawˇ, yaꞈ nyi g'a hpuˇ g'a mawˬ ve ceˇ cawˬ committee awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Tachileik nehˬ mawˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ naˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh kanˉ te chehˇ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ daꞈ meˆ shehˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo မိတ်သဟာယ k'awꞈ hpawehˇ tuˬ ve hpehꞈ ve yoˬ. Shaˍ laꞈ ma a ciˉ meˆ shehˆ a laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ le, chi teˇ pawˆ ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui mawˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve le, paˍ weˬ chehˇ ve yaˇ miˇ awˬ moˍ le, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ le ha lehˬ ha k'a yaꞈ k'aw tawˆ leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ ve chi htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve hk'a shuˍ, chi hk'awꞈ nyiˇ nyiˇ chi hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ k'awꞈ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ hpawˇ lo yawˇ hui k'awꞈ dawˇ cawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh peuˬ laˬ htaˇ tiˉ k'o ngaˬ hui awˬ guiˇ to leh teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ hk'e ceh guiˇ to taˉ leh k'oꞈ e ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ chi ngaˬ hui G'uiˬsha dawˇ paw laˇ ve g'a k'oˆ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ chi hk'e te cawˇ hehˉ k'oˆ leh ngaˬ hui k'awꞈ jehˬ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui guiˇ toˇ ve geh teˇ geh le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve chehˇ kuiˬ le nyi ma shiˍ kaꞈ hpehꞈ ve nawˉ hpaˇ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve ngaˬ hui te cawˇ hehˉ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ paˉ naˉ, oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ lonˉ le, saˍ laꞈ lonˉ Hpiˇliˇmonˍ paˇ yawˇ ve yehˬ shehˍ ma le, saˍ ma lonˉ Noˉ laˬ htaꞈ hpu yaw piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui chi awˬ aˉ kaꞈ aˉ naˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'oˆ ve ceuˇ caˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˉ hpaˇ k'o venˇ lonˉ to lonˉ hk'aw ve ceuˇ caˬ hpehꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e naˍ dawˇ ve hk'e te leh k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'oˆ piˇ nyi leh yawˇ hui a siˍ maˇ piˍ k'o kaꞈ teˇ nyiˇ ngaˬ hui naˍ baꞈ teh taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ chawˇ paˆ ca mui nyi a k'oˆ leh ngaˬ hui oˇ hk'e k'oˆ daꞈ ve yaꞈ hk'aˇ, hpu shehˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ htawˇ kaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Yawˇ nyi ma kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ piˇ a ve htawˇ kaꞈ yawˇ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ laˇ ve le. Laˬ hpehꞈ ve, laˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui a kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ leh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve kanˉ chi a te laˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ bon uiˍ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ nuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a cawˇ cawˇ awˬ g'aˇ hehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Laiˉ moˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le teˇ geh laˬ ve awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ le, aˉ nyi htaˇ k'o ngaˬ hui yeˬ tehꞈ hkoˍ hpawˇ suh le, oˇ aꞈ kaꞈ taˆ hk'awꞈ hk'awꞈ suh ngaˬ hui ca nyi leh, ca nyi ve yoˬ le. Nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ hk'a cawˇ cawˇ cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ g'a ve le. Yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh le, suhˉ ve ti ve maˇ k'oˆ le, shu te chehˇ ve kanˉ le laiˉ ceuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a nyi mawˬ taˉ ve. Hk'e k'o, aˉ nyi aˉ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ vuiˬ k'awꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le ceuˇ caˬ ve kanˉ le, yawˇ hui hto maˍ laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ maˇ cuˇ yiˍ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'a ve yoˬ. Cuˇ yiˍ oˇ ve chi awˬ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ awˬ pon le, cuˇ yiˍ oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ g'a ve awˬ pon kaꞈ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui dawˇ law jaˇ ve chi teˇ pawˆ chi awˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ kaꞈ g'a tuˬ ve tehꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ law ve yoˬ le. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'e k'o choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ kanˉ awˬ lawn henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ kaꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo yonˍ ve yoˬ le. Leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ miˇ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, le k'awꞈ chiˇ aꞈ leh te k'ai tuˬ le, chehˇ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ le, awˬ ti maˇ shuˍ daꞈ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chi awˬ ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chaw teˇ maˬ ceh tiˉ yoˬ le. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ chi tehˆ ve hk'e k'o, awˬ g'aˇ chi hk'e te yuˬ a leh ngaˬ hui te toˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, haꞈ yuˬ laˇ ve, te caˍ te taw laˇ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon kaꞈ biˇ lawꞈ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e caw caw maˇ dawˇ taˍ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui te laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ngaˬ hui te hk'awꞈ laˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ le, maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui G'uiˬsha le, G'uiˬsha nawˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ maˇ awˬ bon k'awꞈ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo kaꞈ bon lawˬ ve hk'a shuˍ, bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ chi awˬ aˉ naˍ jaˇ ve pa taw leh, le shawˉ pawˍ chi awˬ saˍ laꞈ ma awˬ haˉ k'oˆ piˇ, taˇ te caˍ laˇ k'oˆ piˇ, k'oˆ piˇ le, ngaˬ hui oˇ tcuh hk'aw ceh ngaˬ hui hkawnˍ shehˉ teˇ g'uiˬ ca caˉ leh k'o, k'oˆ piˇ teˇ yanˇ maˇ hpehꞈ ceˇ, maˇ hpehꞈ, yawˇ hk'a peu-eˬ gu taˍ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a hk'e caw caw kaꞈ le biˇ lawꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ pon le, ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui bon uiˍ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teh yaw laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui k'awꞈ mehˆ shehˆ a shaꞈ aˉ lo zuhˬ jaˇ heˆ le, teˇ hkui a ciˉ lawˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, ha lehˬ jaˇ ve pa taw leh le haꞈ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ a ciˉ k'awꞈ mehˆ shehˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo yaˇ miˇ awˬ moˍ te leh, ngaˬ hui laˬ taˍ ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui a choˆ ceh ngaˬ hui mehˆ shehˆ laˇ le. Awˉ lawˉ peuˬ, ceˇ caoˬ ve a tuˇ yiˇ mvuhˇ le, ceˇ caoˬ ve a tuˇ yiˇ mvuhˇ kaꞈ laˬ taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ a tuˇ yiˇ mvuhˇ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Shaˍ ma Stella hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui ceˇ caoˬ ve baˬ daˬ hteˇ le, hpu shi mawˇ jehˬ haꞈ shaˉ la paˍ le, yawˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ le. Dawˬ hkeˍ maˍ laˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui yaˇ ehˉ maˍ ve saˍ laꞈ ma le, shaˍ ma Mary Chaˇ le, yawˇ yaˇ ehˉ kaꞈ maˍ ve moˍ coˬ ve taˍ g'oˬ hk'aˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh ngaˬ hui awˬ na lo ve le, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma Nawˉ miˆ le yawˇ ngaˬ hui mawˉ tuˬ ceuˇ caˬ ve yaˇ miˇ taˍ g'uˬ hkanˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ shehˆ moˍ pehˬ taˍ ve oˇ ve awˬ hoˉ teˇ hpaˍ a ciˉ tuˬ maˍ piˇ-a le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ miˇ maˇ sehˆ leh, awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hkawꞈ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi awˬ ngaˇ g'aˇ ceh tiˉ gaˬ la lawˬ, awˬ moˍ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hkawˉ yehˬ awˬ hoˉ le, hkawˉ yehˬ awˬ hoˉ kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ leuˆ taˍ ve yoˬ le. Hkawˉ yehˬ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui pfuhˍ cawˇ le, pfuhˍ cawˇ ma le, pfuhˍ cawˇ ma awˬ bon uiˍ jaˇ. Peuˬ leh ngaˬ hui hpu taˇ shaw ve chi ngaˬ hui awˬ pfuhˍ cawˇ maˇ shaw leh taˆ taˆ ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ maˇ lonˉ maˇ k'awˆ maˇ lawˆ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ teˇ pawˆ le le hk'a dehꞈ shaw ve leuˆ taˍ ve yoˬ le. Hpu taˇ shaw paˍ le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve le a ciˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ le. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Peuˬ leh ngaˬ hui awˬ viˉ saˍ laꞈ ma teꞈ teꞈ venˇ ha le, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ le, teˇ ceuˬ le le a kanˉ hoꞈ te laˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh mvuhˬ coˬ saˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ le, mvuhˬ coˬ saˍ laꞈ ma shehˆ g'aˇ a ciˉ tuˬ maˍ laˇ sheˍ. Mvuhˬ coˬ cuˇ yehˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ awˬ to tiˉ k'o, a shu htaˇ saˍ laꞈ ma k'oˆ hk'a shuˍ le, ngaˬ awˬ meh na dawˇ sha hpehꞈ ve yoˬ. Mawˉ teꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ve ceuˇ caˬ saˍ laꞈ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ te chehˇ ve kanˉ awˬ le, တာချီလိတ်မြို့နယ် awˬ hk'aw lo ဘဏ္ဍာ hteˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ ma. Maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ k'o venˇbaˆ hpehꞈ la le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Saˍ laꞈ ma awˬ yanˇ mawˇ chehˇ ngaˬ hui တာချီလိတ်နယ် yaˇ miˇ awˬ hoˉ, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ hoˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga chiˇ aꞈ taˍ ve chi teˇ kuiˬ teˇ k'o ဘဏ္ဍာ hteˇ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a meuˍ daꞈ ve, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ ve pa taw leh aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le k'oˆ ve, yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui ve dawˇ law kuiˬ te leh laˬ ve, ngaˬ hui kaꞈ cawˬ kaˬ lo chehˇ kuiˬ piˇ leh yawˇ hui aꞈ hkehˉ chaw hk'e le te leh haꞈ yuˬ leh hk'a dehꞈ te caˍ te taw piˇ ve, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi awˬ le hk'aˬ k'ai leh k'o, Hpiˇliˇpiˆ venˇ awˬ hk'aw lo k'ai ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chi awˬ Roˉmaꞈ venˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ, uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ tuˬ ve chi maˇ sha taˍ lawˬ. Pa taw leh awˬ yanˇ mawˇ chaweh Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ chi oˇ kaˬ lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi gaˬ k'o hk'aˬ kaˬ lo bon lawˬ hehˉ le. Awˬ ti ca ve teˇ yanˇ htaˇ venˇbaˬ lo iˉ kaˆ pehˍ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ pehˍ lo awˬ ti teˇ ti teh a leh awˬ hk'e k'ai k'ai laˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˍ piˇ ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Luˇdiˇ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ le, yawˇ nyi naˆ meuˉ lehꞈ ve hpa htaꞈ hawˇ ve le, liꞈ hk'aw lo g'a nyi yawˇ lehˬ paw sha ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ teˇ caˉ te leh yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw piˇ ve ceˇ. Awˬ ha hpu yehˬ miˉ hpaw piˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve Luˇdiˇ lehˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ oˇ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ geh k'ai leh awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ ve, yawˇ k'awꞈ g'a laˇ ve G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu kanˉ te piˇ pa taw leh awˬ bon chi oˇ yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ geh k'awꞈ yuˬ k'ai ve ceˇ k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ yehˬ k'o chi awˬ hk'e Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh baˆtiˆsaˬ kaꞈ yuˬ ve, oˇ ve ceh tiˉ la k'o maˇ k'awꞈ heˆ. Le aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve law k'o, ngaˬ ve yehˬ lo kaꞈ a ciˉ k'awꞈ laˬ laˇ k'o, yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chehˇ kuiˬ k'awꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'o, awˬ chawˇ awˬ paˇ meuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui nehˬ maˇ shuˍ daꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ ve le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, leh lehˬ ngaˬ hui yaˇ miˇ awˬ moˍ bon kanˉ shinˉ kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te chehˇ le k'oˆ ve ceˇ. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ ve ceˇ. Chi pa taw yaꞈ nyi mawˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo laˬ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ, ngaˬ hui choˬ kaˬ lo taˆ la ve k'oˆ ve dawˇ law kuiˬ, laiˉ ceuˬ laiˉ law te a kaꞈ, Luˇdiˇ hk'a shuˍ law, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chi yehˬ miˉ hpaw laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve, g'a kaˇ ve, g'a hkanˍ caˇ ve, yaꞈ nyi law k'o kaꞈ teˇ geh bon g'a lawˬ ve hkanˍ saˇ chehˇ, ha luˇ diˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve taˇ heꞈ ceh awˬ chawˇ awˬ paˇ g'a meuˍ ve k'oˆ ve, aˬ meuˍ teˇ hkui bon lawˬ peuˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ paˍ lo tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, laˬ ve kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ teˇ pawˆ awˬ chawˇ awˬ paˇ k'awꞈ meuˍ daꞈ tcuh gaˇ ve laꞈ sheh caˇ piˇ haꞈ, teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ k'awꞈ awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ca k'aw daꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ tuˬ yoˬ. Le, yawˇ hui choˬ kaˬ lo haˉ ve yoˬ. Teˇ geh naꞈ uˉ te daꞈ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ k'awꞈ meuˍ daꞈ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ k'o, daꞈ jaˇ ve taˇ taˇ heꞈ teˇ maˬ htaꞈ te tawˆ la g'a ve law. G'uiˬsha awˬ bon teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ pon gu teh taˍ ve law k'oˆ ve chi. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ awˬ paˆ g'aˇ hteꞈ mui daꞈ ce. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ le. Teˇ moˍ leh teˇ moˍ awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, CRE awˬ moˍ le, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ moˍ le, ha lehˬ bon hkawˇ awˬ moˍ k'oˆ leh awˬ hk'e fuiˍ pehˍ ve nyi ma maˇ cawˬ. Hk'a shuˍ hk'a shuˍ mehˆ taˍ haˍ yaˇ hpawˇ ve chi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, daꞈ jaˇ leh nyi sha jaˇ tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ htaˇ chi htaˇ kaꞈ maˇ leh ve ceh ceh awˬ chawˇ chi g'a mui daꞈ-oˬ mehˍ. Hkui meuꞈ ve caˇ meuꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ te leh, teˇ g'aˇ loˍ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'a deꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Gaˬ la ve saˍ laꞈ ma lonˉ htaꞈ taˍ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma nyi leh k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e, le awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ laˇ k'o, teˇ g'aˇ ve awˬ lawn teˇ g'aˇ chi shiˍ la ve ci. Le nawˬ leh ngaˬ leh naꞈ uˉ te daꞈ nyi laˇ k'o, nawˬ ve mehˆ shiˍ nyi k'o, nyi ma shiˍ ve, nyi ma shiˍ ve yehˬ miˉ ehˉ chi awˬ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve ci. Pa taw nawˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hkanˍ caˇ chehˇ le. Nawˬ geh lo ngaˬ awˬ chawˇ te pa taw leh nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ leuˉ leh shiˍ la ve, nawˬ geh lo g'aˇ uiˍ kuiˬ aˉ taˍ chehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ maˇ a shaꞈ shiˍ ve law. Oˇ hk'e uˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ leh ngaˬ leh awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ peuˬ a laˇ k'o, nawˬ ve g'aˇ i kuiˬ chi aˉ nehˇ chehˇ ceh htaꞈ ma le. Ngaˬ nawˬ aˬ htoꞈ ma g'a ga laˇ tuˬ le k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ chi te tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ce. Ngaˬ ve cehˬ hkuiˉ ngaˬ chehˇ ve, ngaˬ cawˬ ve ngaˬ caˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ law. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le k'oˆ k'o hk'e, yaꞈ nyi G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, teˇ geh awˬ chawˇ awˬ paˆ mui ve k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ na g'a daꞈ ve, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ ve leh, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi mawˬ leh, teˇ ceuˬ le le ngaˬ lehˬ biˇ lawꞈ chehˇ ve chaw law vaˬ, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ ve chi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve ce. Yawˇ lehˬ naꞈ uˉ te daꞈ a laˇ k'o, awˬ chawˇ mui daꞈ a laˇ k'o, le aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma kaꞈ caˇ le k'o, yawˇ geh lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ g'a le. Yaꞈ nyi mawˇ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo laˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ nawˇ paˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo laˬ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ehˉ g'uˇ pyuˬ laˇ ve, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ le. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi nawˬ hui awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma loˍ kuiˬ cawˬ leh ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ g'a piˇ daꞈ laˇ tuˬ laˇ. Le ngaˬ hui bon g'a lawˬ laˇ tuˬ laˇ. Le yaꞈ nyi nawˬ hui ve gu taˍ hehˉ taˍ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ngaˬ hui a caˍ piˇ-oˆ ve te teˇ g'uiˬ loˍ sheˍ le. Nyi mawˬ la ve k'oˆ gaˇ naˉ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ ceˇ chehˇ ve taˇ te. Le awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ, mui daꞈ laˇ k'o teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi nyi mawˬ la ve k'oˆ ve, le nyi mawˬ ve oˇ ve a suh teˇ chiˉ shaˍ lonˉ k'o hk'e le hk'aiˉ tuˬ ve bui tuˬ ve, maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ guiˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ heˆ. Aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ le. Le yawˇ te chehˇ ve yawˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ g'a le. Le yawˇ htaꞈ ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ paˆ bon piˇ tuˬ loˍ sheˍ le k'oˆ ve chi, teˇ yehˬ leh teˇ yehˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chaw leuˉ leh leuˉ leh shiˍ la ve ceˇ. Le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ aˬ htoꞈ ma yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ tuˬ ve loˍ le. Awˬ lawn k'o 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le tehꞈ k'o, awˬ to teˇ to tiˉ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo mui-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, le G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Nawˬ hpaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ caˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve, tcuhˉ nawꞈ daꞈ taˍ ve, teˇ geh cuˉ taˍ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh, hkui sheh lehˬ ngaˬ laꞈ sheh maˇ heˆ pa taw leh awˬ to aˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ chi. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ lehˬ naˍ paw lo, naˍ paw hpehꞈ ve ngaˬ mehˆ shiˍ maˇ heˆ pa taw leh mehˆ shiˍ aˬ maˇ caˉ daꞈ maˇ k'oˆ a. Hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo tiˉ iˍ gaˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ ceuˬ loˍ a laˇ k'o teˇ to maˇ hk'a peu-eˬ chaw g'a hkanˍ caˇ ve. Oˉ k'oˍ k'ehˉ naˍ laˇ k'o hk'e nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ caˇ ve. Awˬ bvuhˉ k'oˍ haw naˍ laˇ k'o teˇ to teˇ le g'a hkanˍ caˇ ve maˇ heˆ laˇ. Le oˇ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ hpehꞈ chehˇ le k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e hk'a shuˍ hkanˍ caˇ ve. Le chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yehˬ k'a ca hpehꞈ la chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te taˍ ve G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ k'o, ca kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a laˇ k'o nawˬ tiˉ taˇ caˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ hpaw leh teˇ geh hti caˇ hti dawˬ leh bon chiˇ mvuh teˇ ceuˬ te tuˬ taˇ leuˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ naˬ chehˇ ve laˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Nawˬ nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ haˍ chehˇ ve laˇ. Le teˇ ceuˬ ceuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ pawˍ laˇ maˇ g'a ve laˇ. liꞈ shiˉ oˍ taˆ chehˇ ve laˇ k'oˆ ve law k'o kaꞈ, yaꞈ nyi caˉ daꞈ ve bon hoˉ bon naˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ a ciˉ naˍ paw htaw a laˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ shiˉ oˍ taˆ leh kaꞈ yaꞈ la k'oˆ ve ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ kaꞈ paw maˇ jaˇ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o awˬ hk'e naˬ ve gawˬ ve chi k'oˆ ve, naˬ leh kaꞈ awˬ yanˇ maw jaˇ-oˬ ngaˬ hui maˇ g'a shiˍ. Chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo a shu ve yaˇ kawehˇ a shu ve oˇ suhˉ awˬ hk'aw lo committee awˬ hoˉ awˬ naˬ te teh taˍ ve k'oˆ ve chaw, hk'a shuˍ ehˍ hkanˍ caˇ laˇ tuˬ ve, oˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Liꞈ shiˉ oˍ taˆ chehˇ meh saˍ laꞈ ma na shiˉ bon le. Liꞈ shiˉ oˍ taˆ chehˇ k'o hk'e g'a k'ai tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ, ngaˬ te kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo ve haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ ca piˇ ve hk'e le, naˉ liꞈ leh leuˉ leh heh jaˇ ve law, loˍ jaˇ ve law k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo pehˬ piˇ tanˇ piˇ ve teˇ hpaˍ yuˬ leh k'awꞈ ga piˇ cawˇ law. Oˇ ve chi teˇ leh a maˇ k'awꞈ lawˬ shiˍ. A shu yawˇ ve awˬ moˍ a shu ve yawˇ paˇ yawˇ yaˇ kawehˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ve, bawˬ hkawˇ k'o bawˬ hkawˇ, myaw teˇ awˬ hk'aw lo ve shiˉ lo shehˇ k'o shiˉ lo shehˇ, ceˇ k'o ceˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ ehˍ hkanˍ caˇ leh, teˇ g'aˇ ciˇ jaˆ kuiˬ jaˆ kuiˬ a leh, yawˇ hkanˍ caˇ ve hk'a shuˍ ehˍ hkanˍ caˇ leh ga piˇ ve k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma k'oˆ chehˇ le. Awˬ to ngaˬ htaꞈ tcuhˉ nawˬ daꞈ ve nyi sha jaˇ mehˍ. Nawˬ hui te chehˇ ve kanˉ chi daꞈ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te taˍ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ shiˍ gaˬ leh maˇ te gaˬ kaꞈ, nawˬ hui a ciˉ hto a laˇ. Nawˬ hui kaꞈ nawˬ hui chehˇ kuiˬ chehˇ leh, chi maˍ maˍ maˇ ga piˇ g'a kaꞈ, a shu chehˇ kuiˬ chehˇ leh ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yaꞈ nyi sha jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma te cawˇ le. Bon lawˬ daꞈ. Bon lawˬ daꞈ veuˬ. A yehˇ g'uiˬ jaˇ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ a ve, kiˇ jaˇ awˬ lawn, cehˬ noˆ jaˇ awˬ lawn, hk'aˬ htaˇ teˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve lawˬ chaw mawˇ maˇ cawˬ awˬ lawn. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ uˉ peunˍ deꞈ k'oˆ ve hk'a dehꞈ maˇ yuˬ tiˍ g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve law. Aˬ htoꞈ ma te g'a loꞈ e. Ponˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, tawˍ daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve laꞈ caˇ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, bon hk'a dehꞈ lawˬ daꞈ chi. Bon lawˬ daꞈ k'oˆ ve le. Chi pa taw lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ htanˍ ciˇ le aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo awˬ ceˬ te ve lehˬ, awˬ ceˬ te daꞈ law k'o, shu awˬ pon nawˬ awˬ ceˬ te ve k'oˆ ve chi, shu awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ ve ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ nawˬ chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo nawˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ, shu awˬ pon kaꞈ nawˬ bon lawˬ piˇ ve law k'o, shu awˬ pon nawˬ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shuˍ ve ceˇ. Oˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ pon tiˉ bon lawˬ ve, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ dawˇ nawˇ ve taˇ te. Bon teˇ pawˆ lawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o, teˇ hkui neˇ 5 miˬ niꞈ 10 miˬ niꞈ ceh kaꞈ taˇ ca te le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo hkui tcuhˉ te leh nyi ma shiˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma a shu awˬ pon bon lawˬ cawˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ pon bon lawˬ sheˍ. Tuˍ chehˇ hkanˍ chehˇ ve, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, pehˬ bawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui maˇ miˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo neˇ chiˇ teˇ chaw, bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ a hpawˇ chaw teˇ chi maˬ bon kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ, liꞈ hpu cawˇ yehˬ kanˉ te chehˇ ve, chiˇ aꞈ chehˇ ve bon lawˬ piˇ sheˍ. Aꞈ kehˉ leuˉ neˬ siˉ viˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo bon lawˬ piˇ sheˍ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ chaw chaw bon g'aˇ hteꞈ lawˬ daꞈ. Aˬ htoꞈ ma te leh bon lawˬ tcuh laˇ ve le k'oˆ k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, biˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ceˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ bon g'aˇ hteꞈ lawˬ daꞈ sheˍ mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ ve leh lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te leh Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo bon lawˬ chehˇ-oˆ. Hk'a pa taw leh neˇ haiˬ shaˍ taˍ beˬ ve lawˇ ve heh jaˇ. Laꞈ caˉ uiˍ jaˇ ve g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ponˬ k'ai g'a tuˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve chi bon lawˬ ve ceh tiˉ hpehꞈ ve ceˇ. Pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ hui teˇ yehˬ tawꞈ teˇ yehˬ ngaˬ hui chi hk'e maˇ hpuˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ hkanˍ caˇ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la piˇ ve taˇ te. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ haˍ jaˇ k'oˆ ve, maˍ haˍ ve teˇ yehˬ awˬ pa awˬ e awˬ chaw hkawˇ maˇ na ve taˇ ca k'o, nawˬ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la sheˍ leh nawˬ maˇ hkanˍ caˇ puiˉ ve, bon lawˬ piˇ haꞈ le. Bon lawˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi chi bon lawˬ ve teˇ ceuˬ law k'o kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te kuiˬ ve daꞈ jaˇ ve taˇ heꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Awˬ leh meuˇ lehˬ teˇ maˬ lehˬ htaꞈ leh k'o, uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ mehˍ. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo uiˍ keu-a. Uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ. Ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, ngaˬ ve yehˬ k'a lehˬ, ngaˬ ve hk'aˆ lawˬ lehˬ, ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, lehˬ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ law. Aˉ nyi teˇ hk'awꞈ ve aˬ maˇ shuˍ ve awˬ bon G'uiˬsha gu laˇ ve pa taw uiˍ la mvuh la chehˇ-oˬ law. Nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo yuˬ keu. Oˇ hk'e te maˇ yuˬ keu k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi aˬ ma dawˇ haˍ leh k'o k'o, ngaˬ jeˬ peh jaˇ k'oˆ ma, nyi ma g'a haˍ g'awˇ tcuhꞈ le. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ a naˍ chi tiˉ g'a pfuhˇ taˆ ve naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma yuˬ keu-oˬ le, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ tcuhꞈ. Ngaˬ yeˇ caˇ maˇ g'a ve chaw law, Ngaˬ shu teˇ g'aˇ kaꞈ awˬ chawˇ maˇ te chiˇ baˬ ve law. Ngaˬ ve yehˬ k'a meh shu aꞈ maˇ shuˍ law k'oˆ ve, nawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chi G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ cawˬ yuˬ baˬ ceˇ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ daꞈ ve yaꞈ shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi, ci k'ai ve maˇ cawˬ ceˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ ci k'ai ve maˇ cawˬ, maˇ uiˍ la maˇ mvuh la ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ-aw tehꞈ, shehˆ htaˇ g'aw hk'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ha 12 kaꞈ ngaˬ hui g'aw taˉ peuˬ. A pehˉ meuˇ te. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ k'oˆ ve, yawˇ awˬ to k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te ve, hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ cawˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ, awˬ k'aˉ chi awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la tuˬ awˬ pon hko haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve. Aꞈ kehˉ leuˉ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˬ ve teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ shiˍ awˬ nu teˇ hpaˍ le. A shu teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui k'awꞈ zuhꞈ liꞈ hto kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le g'a hkanˍ caˇ-oˬ, g'a g'aw-oˬ. Ngaˬ hui te yaˇ ve kanˉ oˇ ve chi ceˇ cawˬ saˍ laꞈ cheuˬ ve maˇ heˆ. Ceˇ cawˬ committee cheuˬ ve maˇ heˆ le. A shu cheuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ cheuˬ ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo, shehˆ htaˇ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hk'a suhˍ nawˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ hui kehˬ la peuˬ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve ceˇ le. Budget awˬ hk'e 2024 hk'awꞈ htaˇ k'o hk'e 53 hpaꞈ, 2026 hk'awꞈ htaˇ k'o hk'e le, 63 hpaꞈ, laˬ tuˬ ve 2027 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo k'o hk'e 73 hpaꞈ ngaˬ hui gu-a ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ G'uiˬsha ve bon shiˉ mvuhˇ yeˬ g'uiˬ chi ngaˬ hui gu-a ve oˇ ve awˬ maˇ la tcuh laˇ ve, awˬ shiˍ nawꞈ la tcuh ve, a pehˉ meuˇ shiˍ nawꞈ la tcuh laˇ ve k'o, a shu te ve pa taw le. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ te ve pa taw yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh, co ha awˬ g'aˇ uiˍ la ve, G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ la leh ca kuiˬ g'a kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a leh, G'uiˬsha ve tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw leh, awˬ hiˉ shehˇ hpaˇ ve budget chi ma ma ve nehˬ siˉ weˉ teˇ maˬ maˬ ve ha hk'aˬ lo ca ca le. Chaw a shu yawˇ nyi ma uiˍ leh cawˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ, nyi ma uiˍ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o, awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve ce, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo huˉ yeˬ ve pa taw leh, 63 hpaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a ve, g'a ve hpawˇ lo kaꞈ 63 hpaˇ, yehˇ ve hpawˇ lo kaꞈ 63 hpaˇ hk'a dehꞈ yehˇ ve, a shu yehˇ le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve, G'uiˬsha naˍ manˇ pfuhˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ tuˬ ve hkanˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yehˇ k'ai ve 63 hpaˇ tawˆ e ve maˇ heˆ laˇ. Le, uiˍ la mvuh la chehˇ-oˆ lawˬ. Ce k'ai ve maˇ heˆ lawˬ. Chi ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui shawˍ tehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ nyi a nyi k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ yehˬ k'a hpehꞈ ve lawˬ. Yehˬ k'a chehˇ sha htaˇ, yehˬ k'a uiˍ la mvuh la htaˇ, yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ htaˇ, yehˬ k'a G'uiˬsha awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ, G'uiˬsha meuꞈ shiˉ htaˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve kaꞈ, oˇ ve hk'a shuˍ awˬ bon k'awꞈ naꞈ la ve lawˬ. A pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ nawꞈ la ve lawˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ a laˇ k'o hk'e, nehˬ siˉ weˉ nehˬ siˉ weˉ te caˉ te leh Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lo oˇ hk'e cawˬ cawˬ awˬ shiˍ nawꞈ maˇ la ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ chi G'uiˬsha ve a pa a miˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve lawˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai taˍ ve 133 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ te shehˆ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ ma daꞈ jaˇ leh hk'aˬ ma nyi sha jaˇ ve le. A shu htaꞈ pa taw leh nyi sha leh daꞈ ve le k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ caˇ leh nyi sheˍ oˇ ve lehˬ, Aˍronˍ ve oˉ k'oˍ paˇ tcuhˆ htaꞈ te leh yawˇ ve veuꞈ k'aˇ hk'oˆ lo shuˉ yaꞈ la chehˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hk'e hpehꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw Aˍronˍ te caˉ te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Ziˉonˍ hk'aw Heˍraˍmonˍ hk'aw teˇ hpaˍ tehˆ maˍ chehˇ ve awˬ bon chi coˇ te leh yaꞈ la ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'aˬ hk'aˬ lo hk'a gaˬ leh k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma shiˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'a gaˬ yaꞈ la chehˇ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a dehꞈ meuˍ daꞈ mehˍ. Taˇ chiˇ baˬ piˇ, taˇ shawˍ baˬ piˇ, hkui meuˍ caˇ meuˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Nyi ma teˇ maˬ awˬ chawˇ chawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ. Lehˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ cawˬ k'o henˇ yuˬ, ga tuˬ cawˬ k'o hk'a dehꞈ ga piˇ. Shehˆ ma teˇ maˬ awˬ lawn laiˉ lawˬ a shaˍ laˇ k'o hk'e bon lawˬ daꞈ sheˍ. Bon lawˬ ve teˇ ceuˬ taˇ bawˬ. Bawˬ a laˇ k'o, neˇ haiˬ Saˍtanˍ kanˉ g'a hteꞈ te la tuˬ ve mehˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ngaˬ lehˬ uiˍ la mvuh la chehˇ awˬ lawn, a shu htaꞈ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh uiˍ la mvuh la chehˇ awˬ mehˍ. ngaˬ ve yehˬ k'a aˉ nyi hk'awꞈ a maˇ shuˍ ve awˬ bon g'a hkanˍ caˇ chehˇ law. Ngaˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ aˉ nyi hk'awꞈ ve a maˇ shuˍ ve awˬ shiˍ awˬ nu maˇ maˇ G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve law. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ cawˬ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.